Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi loweruka pa 28 Oktoba chaka cha 2023. Ndi loweruka la mulungu wa 29 pa chaka. Ndipo lero mayi wathu Ekleziya watipatsa mpata oti tisinkhe tikondwerere ndi kuphunzira za moyo wa oyera Simoni komanso Yuda, omwe anali apostoli, pa Chingereza amati Simon and Jude. Kudzera mmoyo wawo tikuona kuti Mulungu amapanga zonse mwadongosolo. Atithandize ndi mapemphero awo komanso ndi moyo wawo wazitsanzo kuti nafenso tizivomera kuyitana kwa Ambuye ndi kumachita chifuniro chake potumikira anzathu. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo wa kwa Efeso, mutu wa 2 ndime 19 kulekeza 22. Abale tonse ndife nyumba ya Mulungu yomangidwa pamodzi, ndife banja la Mulungu, ndife ana a Mulungu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Clement Nyale kuchokera ku St. Anthony Parish, Pietermaritzburg, mdziko la South Africa. Pietermaritzburg, mdziko la South Africa. Ndipo salimo yathu pamene tikusinkhasinkha za oyera amenewa ndi salimo namba 19. Uthenga wawo umafalikira dziko lonse lapansi. Chilimbi chathu chikutiuza zimenezo. Ndipo mawu a uthenga wabwino ndi monga adalembera Luka oyera, mutu wa 6 ndime ya 12 kulekeza 16. Amene akutiwerengera mawu a uthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhe limodzi. Mawu a nkalata ya Paulo oyera kwa Efeso. N'chifukwa chake sono, inu amene simuli Ayuda, sindinunso alendo kapena akudza ayi, koma ndinu nzika pamodzi ndi anthu ake a Mulungu, ndiponso ndinu ambanja lake la Mulungu. Ndinu omangidwa pamodzi nyumba yomangidwa pa maziko amene ndi atumwi ndi aneneri, ndipo Khristu Yesu mwini ndiye mwala wapangodya. Mwa iyeyu nyumba yonse ikumangidwa molimba, ndipo ikukula kuti ikhale nyumba yopatulika ya Ambuye. Mwa iyeyu inunso mukumangidwa pamodzi ndi ena onse, kuti mukhale nyumba yokhalamo Mulungu mwa Mzimu Woyera. Amenewa ndiwo mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a uthenga wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Masiku amenewo Yesu adapita ku phiri kukapemphera, ndipo adachezera usiku wonse akupempha kwa Mulungu. Kutacha adayitana ophunzira ake nasankhapo 12, adawatcha atumwi. Anthu ake anali awa: Simoni, amene adamutcha dzina loti Petro, ndi m'bale wake Andreya, Yakobo ndi Yohane, Filipo ndi Bartolomeo, Mateyo ndi Tomasi, Yakobo mwana wa Alifeyo, ndi Simoni wa m'chipani cha ndale cha Azerote, ndi Yudasi mwana wa Yakobo, ndiponso Yudasi Iskarioti, amene pambuyo pake adapereka Yesu kwa adani ake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo, monga ndanenera poyamba, lero tikuchita chaka cha Simoni ndi Jude kapena Judas. Awiriwa anali ophunzira Ambuye Yesu monga tamvera amodzi mwa ophunzira 12 aja. Uyu Simoni mpostoliyo, tikawerenga mauthenga abwino monga sotamvera, dzina lake lina
pajatu tikumbukire kuti ophunzira amenewo anali ndi mayina awiriawiri, kaya inu muli ndi mayina angati? Amatchulidwa kuti Simon the Zealot, amene amachokera ku Tiberius, ndiye kuti mphepete mwa nyanja ya Galileya umo, nyanja ya Genezareti. Iyeyu anali mgulu lachipani cha Azirote amene cholinga chawo kunali kufuna kuthamangitsa ulamuliro wa Chiroma mwankhanza, komanso kuti abweretse Ayuda anzawo amene azilamulira. Ndiye kuti anali wamavuvu, titha kutero kuti anali anyamata amolalo, samasekerera zopusa yayi. Koma tikuona kuti Mulungu amasintha wina aliyense, sasankha kuti awa anali nkufoka kwanji, awa amapanga ntchito yanji. Chimene amaona Ambuye ndi kuthekera kwa munthu. Yudasi, Simoni adamusintha kuchoka ku onenerera za ndale, kuchoka kwa anyamata ojiya kufika kwa mpostori amene anagwira ntchito mwakachetechete. Pamene uyu Yuda, muchingerezi timati Jude kapena Judas mchigiriki chake, kapena kuti Juda mu Heberi, ndiye kuti amadziwikanso ndi mayina atatu. Tikawerenga Mateyu 10 ndi 3 amatchulidwa kuti Lebeus. Tikawerenga Mateyu 3 ndi 18 amatchulidwa kuti Tadeus. Tikawerenga ntchito za atumwi 1 ndi 13 amamutchula kuti mwana wa Yakobo. Iyeyu ndithu amatchulidwanso dzina lonena kuti brother of James the Less, ndiye kuti anali mchimwene wa Yakobe ocheperapo posiyanitsa ndi Yakobe wina uja. Za iwowa awiri zambiri sizimadziwika. Mwachitsanzo tikamamva nkhani ya Yuda timangomva pokhapo tikawerenga mthenga wa Yohane 14 ndi 22 pamene Ambuye Yesu amauza kuti ndikupita kwa Atate ndikukakukonzerani malo, ndi adafunsa kuti kodi Ambuye mudzadzulula kwa ife kapena kwa dziko lonse mukadzabweranso? Yuda anaphedwa mchaka cha 65 AD, chaka chimene ambiri apostoli adaphedwa, ndipo iyeyu ndi nkhoswe ya anthu amene akuona kuti ngati zinthu zawo nzosatheka komanso zikufunika zichitike mwachangu, amatchulidwa kuti the patron of desperate cases and lost items. Kuchokera mmoyo wawo tikuphunzira zambiri. Poyambirira kuti ngakhale miyoyo yawo sinali yowayenereza kukhala otsatira Ambuye, koma pokhala naye Ambuye pang'ono ndi pang'ono anayamba kuphunzira za moyo wa Ambuye Yesu, anayamba kuvomereza, anayamba kuzindikira kuti kuchita monga mmene Mulungu afunira ndi chani, kupereka moyo wanga monga mmene Mulungu afunira ndi chani. Nzosadabwitsa kuti pang'ono ndi pang'ono pakutha zaka iwo adatembenukiratu mtima wawo ndi kudzipereka kwathunthu mpaka kufa ngati amaritiri. Ndi phunziro kwa ino ndi ine yonena kuti nthawi ndi nthawi tikamakumana na Yesu Khristu tizisintha. Pajatu okumana ndi Yesu Khristu amasintha njira. Tikumbukire anzelo akummawa aja atakamuona Yesu Khristu obadwa anauza kuti musinthe njira. Tikumbukire za Zakeyo atakumana naye Ambuye Yesu ananena kuti chuma changa chonse ndikabwenzera anthu. Ndi ophunzira osiyanasiyana atakakumana ndi Ambuye Yesu amasintha machitidwe yawo. Nzomvetsa chisoni kuti inu ndine amene tili ndi privilege yomva mawu a Mulungu tsiku ndi tsiku, sabata ndi sabata, mwezi ndi mwezi, chaka ndi chaka, masizons osiyanasiyana, nkutheka kuti moyo wathu mmalo moti uzisintha mwabwino ukusintha molakwika. Ophunzira amene tikuwachitira chaka tsiku la lero atakumana naye Ambuye Yesu, pang'ono ndi pang'ono moyo wawo udasintha ndi kuyamba kuchita monga mmene Ambuye Yesu amafunira. Chachiwiri akutiphunzitsa kuti mmoyo uno nothing happens by chance. Palibe chimene chimangochitika kuti zayenera kutero ayi. Mulungu amakhala atakonza kale. Tsoka langa, tsoka lathu, tsoka lanu lonena kuti sitimadzipatsa nthawi yomvetsera kuti Mulungu akuyankhula chani pa nthawi ino. Chifukwa timafunsa why me Lord? Mafuna akhale ndani abale? Ndizowawa ndizovuta koma every situation that we face in life tizonamo dzanja la Mulungu. Ophunzirawa sikuti anali ndi mayina, sikuti anali ophunzira, sikuti anali ochoka ku mabanja olozeka, sikuti anali anzeru, sikuti anali amphamvu, koma Mulungu adawaona oyenera kuti amtumikire. Inu ndine pamene tayimapo mpabwino tisiye kutaya nthawi ndi kumaweruza kuti ena ayimapo olakwika kapena awo sakuchita monga mmene zikuyenera kukhalira. Ndizidzifunsa kuti ineyo ndikuchita monga mmene Mulungu akufunira? Ndine olalika ndilalike mmene Mulungu akufunira, ndine ophunzitsa ndiphunzitse mmene Mulungu akufunira, ndinoyimba kwaya ndiyimbe mmene Mulungu akufunira. Tikachedwa ndi kuyang'ana moyo wa anthu ena tikhala anthu okhumudwa, tikhala anthu amene sitikukhutitsidwa. Chinthu chachitatu chimene Simoni ndi mnzake uyu Juda akutiphunzitsa nchonena kuti pamene Mulungu akugwira ntchito mwa ifeyo tizipanga cooperate.
zija timanena dzulo zija kuti grace builds on nature. Atasankha anthu aja, atazindikira kufoka kwawo, atavomera kufuna kwa Mulungu, anavomera kuti Mulungu achite monga mmene akufunira. Ambiri mwa ife timafuna Mulungu azitichitira zazikulu, koma ife sitimafuna kuchita mmene Mulungu akufunira. We don't cooperate. Tiphunzire kuchokera kwa oyera amenewa, kumachita monga mmene Mulungu akufunira, kumachita mbali yathu kuti Mulungu azionetsa ukulu wake. Ndipo potsirizira monga ndanenera, awiriwa tikuwatchula kuti ndi apostoli, koma apostoli wake wa umaditiri, kutanthauza kuti anapereka moyo wawo ngati nsembe. Tibwerezenso phunziro limene timanena mobwereza. Ngati ndikunena kuti ndine Mkhristu, koma m'Chikhristu changa mulibe moyo wa nsembe, mwina tidzifunse kawiri katatu kuti ndi Chikhristu chanji chimene tikukhala. Ambiri tunena zoona, timafuna Chikhristu cha Easter Sunday, Chikhristu cha Pasaka, timakana Chikhristu cha njira ya mtanda, timakana Chikhristu cha Good Friday, timakana Chikhristu chopereka nsembe. Awiriwa analolera kumtumikira Ambuye pa zabwino komanso pa mavuto, analolera kusiya chuma chawo chonse, kusiya ma aspirations awo onse, kusiya ma dreams awo onse, maloto awo onse, ndi kutembenuza mtima wawo kuti uchite monga mmene Mulungu afunira, mpaka kupereka moyo wawo ngati nsembe. Nsembe ina iliyonse, ndinenenso mobwereza, izimvekamo zinthu zinayi kapena zisanu. Ngati m'Chikhristu changa zinthu zimenezi zimashota, ndidziwe kuti ndikukhala Chikhristu chimene nditha kuchipatsa dzina lina lililonse kupatula dzina la Chikhristu. Poyambirira nsembe ina iliyonse izikhala nsembe yogwirika, nsembe ndi yooneka, nsembe is visible and tangible. Inu mukamati ndinu Mkhristu, ine ndikamati ndine Mkhristu ngati wa nsembe, kodi m'Chikhristu changa muli chogwirika chimene ndingaloze ngati nsembe? Ambuye Yesu adapereka chogwirika moyo wawo omwe, apostoli adapereka moyo wawo omwe, anthu ena amene adafera Chikhristu zinalipo zooneka zimene timaloza kuti adazipereka pamaso pa Mulungu. Nkutheka ino ndine timanena kuti ndife Akhristu, kufikira tsiku la lero ndi chani chogwirika chimene tingaloze kuti timapereka ngati nsembe pamaso pa Mulungu? Tachulukatu ongoyimba kuti ndipereka moyo wanga, moyo wake sosamaupereka ayi. So choyambirira nsembe izikhala ndi chogwirika. Chachiwiri nsembe izikhala ndi cholinga. Ambiri timangopita ku nsembe ya misa, sitidziwa chimene tabwerera. Nchifukwa tikaona ena akweza manja, nafenso timakweza manja, ena agwada, nchifukwa ambiri timafunsa kuti ndikalandira Eucharistia nditani. Chifukwa sitidziwa chimene tikuchita tikapita mchechi. Nkuthekaso kamapita kwa abusa, kamapita kwa apuloka kwa ndani. Ngati tibwera pamaso pa Mulungu without intention, mapemphero athu amakhala obalalika, ngakhale Satana amationa kuti sitikudziwa chimene tikunena. So ophunzira wa cholinga chawo ndi monga yatuzira Salimo, mawu awo akumveka ponseponse, adapereka moyo wawo kuti liwu lawo lifikire ponseponse alalike mthenga wabwino. Ino ndine musembe yathu muli cholinga? Kapena timangopemphera kuti bola ena akupemphera, kapena tizioneka opemphera? Chachitatu, musembe yathu m'Chikhristu chathu muziveka element yakumva kuwawa. Zimene tikuchitazo tizizimvera kuwawa, tizizifunsa kawiri katatu kuti ndikupereka ichi ndikuchiperekadi? Hayi, chifukwa kuti ndikumpatsa Mulungu ndikuyenera ndipereke. Ambiri Chikhristu chathu sitimachimva kuwawa. There is no pain in our faith. Ambuye Yesu adamva kuwawa m'munda mwa Getsemani, Atate ngati nkotheka chikhochi chindipitirire. Ndi chani chimene mmachimva kuwawa pamaso pa Khristu mukafika? Ndi chani chimene ndimachimva kuwawa mu nsembe mwanga? Ndipo potserezera, nsembe yeniyeni, Chikhristu chenicheni ndi chimene tsopano chimakhala ndi mtirasembe, chimakhala ndi mwambo. Kuyipereka nsembeyo sumadziperekera wekhayi, umamulola wina akuperekera on your behalf. Nchifukwa Ambuye Yesu poti panalibenso wina amene akanatha kuchita ntchito ngati iyeyo, popeza anali Mulungu, nchifukwa adasanduka wansembe wamkulu. Koma kuyambira masiku amakedzana mpaka chipangano chatsopano, nsembe amapereka ndi mtseransembe. Kale kunali banja la Aroni, monga adachitira Aroni ndi ana ake, Alevi aja ndi amene amapereka nsembe. Makono tili nawo waperekera ansembe athu, nchifukwa kumakapempha nsembe ya misa kuti akuperekere zolinga zako, kuthokoza, kupepesa, kupempha, komanso kuyamika kwako. Tipempha Ambuye tsiku la lero pamene tikukondwerera oyera athuwa Simon ndi Jude, poyamba atithandize kutsanzira moyo wawo, kupereka moyo wathu ngati nsembe, komanso kulolera kufuna kwa Mulungu mmoyo mwathu. Koposaposa tikakumana naye Ambuye Yesuyo tizisintha, otherwise Chikhristu chathu chingokhala ngati zoloweza kapena masewera achabe. Inu Jude ndi Simon oyera tipempherereni ife tsopano ndi pa nthawi zosatha. Ndipo inu amene munasankha awiriwa kukhala nkhoswe za mayina anu, miphakati yanu, maparishi yanu, kapena ma institutions, zipatala ndi zina zotero, tiyeni mukhale ndi tsiku lopambana ndipo muzichita monga awiriwa ankachitira. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.